Anō ki tā tātou manuhiri rangatira ki a Aperehama Edwards, e hoa, e pukuriri ana rānei koe, kua hua ake ngā raruraru e pā ana ki te Pāti Māori i te rā tonu o te, o te whakatakotoranga, o te whārikitanga rānei o te pire takutai moana ki mua i te aroaro o te Pāremata, i te mea i tōna tikanga kia aro pū te katoa o ngā kaitōrangapū Māori ki te whawhai ki tēnei pire, engari auare ake ana kei reira a Hūhana e tohe ana, engari Ko te Pāti Māori me ōna raruraru, koirā te matua o te rā. E pukuriri ana koe, kua pērā? Ehara i te mea e pukuriri ana, ka nui te hanga pouri o te ngākau. Ka nui te hanga pouri o te ngākau, engari māku e mea atu ki a koe, me pēnei pea te kōrero, te mana o te Māori rite nei ki te moana. Inā rā ko te moana hoki e tupuna. Nā, E kore te moana e mimiti i te ngaru. Ahakoa e hanga ngarungaru ana, ko te mana o te Māori, mārewa tonu ana. Hoi nō rā tāku me uwhia tātou ki te, ki te kahu tai o te moana. Taku tono tēnei ki te katoa kua uru nei ki roto i tēnei ngangare, ā, whakatahahia kia aro te titiro ki tēnei take nui kei mua i a tātou. Me taku mōhio he take hakahirahira tēnei ki te Pāti Māori katoa, ngā tahataha katoa tae atu rā ki ngā wehewehenga o te ao Māori. Me uwhia tātou ki te kahu tai moana kia tohea, kia whawhai mō tō tātou tupuna, arā te taonga neki. Mihi ana kia ātaahua tēnā kōrero. Ko te tūmanako kei te whakarongo te Pāti Māori me ngā kaitōrangapū Māori katoa ki tēnā kōrero. He ātaahua, tino Māori hoki tō whakatakoto i tēnā kōrero e hoa. Mihi ana ki a koe. Engari, ko koe tētahi i whakakanohi i te te hīkoi ki te Pāremata i raro i te maru o Toitū Te Tiriti. Mea rawa ake ka puta te whakatau kei te whakarere te rōpū Toitū Te Tiriti i te Pāti Māori. E tautoko ana koe i tērā whakatau kia wehe ngā taha e rua? Heoi anō, kia mārama tātou, he mana anō te rangatira, he mana anō tō te tino rangatiratanga, he mana anō tō te mana kāwana. Ā, mārama ana ki a au te āhua o te takoto o te kōrero, kia tū a Toitū i runga i te rangatiratanga tuku iho mai o tātou tūpuna mātua. Ēnei take e puta nei, me puta. Me puta te ngāngā o te whēwhē kia ora ai, na kore e puta, hakihaki noa, tāria ka, ka pahū mai anō. Ā, te mea aroha kē e puta ana ki mua i te aroaro o te ao katoa, ā, engari me puta ka tika. E, ki ō whakaaro e tika ana kia whakamā tātou te Māori i te mahi a te Pāti Māori i tēnei wā nei, inarā hoki, e, kei te Pāremata huhana o ngā kākāriki i tēnei wā nei e tohe ana i te tohe, Kia, kia kaua tēnei pire takutai moana e whakamanatia, kua, kua tae rānei ki te wā me kimi te Māori i tētahi waka tōrangapū hou, nā runga anō hoki i ngā raruru o te Pāti Māori i tēnei wā? Nō, nō, horekau rawa ki taku titiro, ā, e ū, me ū tātou, me ū tātou, ahakoa hanga ngarungaru ana i tēnei wā, me ū tātou. Ā, mai rā anō te kōrero a te Pāti Māori, Me hakapono mai koe ki a au, hakapono atu nei hau ki a koe, me hakapono ngātahi tātou ki tō tātou Māoritanga. Ā, ko tērā kōrero e titia ana ki te ngākau o te tangata. Nā reira, me kaha, me ū tātou, hoi anō ko te mea kē, me hāngai te titiro ki ngā take o te wā. Ā, te ringa whānako, te ringa raupatu a te Kāwana, e raupatutia nei te takutai moana, E kore rā e roa atu, ā, ko tērā atu o ngā pire ka taka ki te aroaro o te Whare Pāremata, ā, ko te pūtake o taua pire e whakawaimeha i te mana o te Tiriti o Waitangi. Nā reira, ehara tēnei i te wā kia, ā, kia, kia pākorokoro tātou, ā, ki te kati, engari me whānui tonu te titiro a te Māori ki ēnei take e taka mai nei ki te aroaro, tohea te tohe nui, tohea te tohe roa e puta ai tātou. E tino whakaae ana au ki tō kōrero i kī ake rā koe ki ngā pāti Māori katoa o te, o ngā kaitōrangapū Māori katoa o te whare, whakatahangia atu ngā raru mō tēnei wā, anei te kaupapa kei mua i te aroaro ko te pire takutai moana. Ko, engari ko ngā tāngata kei te pūtake o tēnei raru i waenganui i te pāti Māori i tēnei wā nei, nō Te Tai Tokerau. Ana, ko Mariameno rāua ko Eru. He rautaki rānei tā Te Tai Tokerau, he ka hui rānei Te Tai Tokerau ki te āta whiriwhiri ka hara koutou hei tāwharau i ngā uri o Te Tai Tokerau kei te pūtake o tēnei raru? Ā, koinei tāku e mea ake ana, me tauawhi tātou i a tātou. Ā, mai noa tēnā kōrero i roto i te Pāti Māori, e ū tonu ana, ā, ēnei, ā, uri o te kāinga, ā, nō mātou anō, Ā, ka mutu, ā, ko te Pāti Māori ki ōna, ko ōna pūtaketanga hoki kei roto hoki i a mātou. Ā, nā reira, kāore au mō te māwehewehe, rapuaina te ara e ūwhia ngātahi ai tātou ki te kahu kotahi, ā, e tū ngātahi, e whawhai ngātahi, E tae ai tātou ki te Hawaiki hou, te Hawaiki mokopuna ko roa e kōrerohia ana. Ā, ā, aroha nui atu ana ahau ki te katoa o te hunga kua kōherekia ki roto i tēnei tūwhai āhua. Ā, hoi anō rā, ki taku titiro, horekau e hua o te, o te hutihuti i ngā rau o te pūnita, ā, hoi anō te mea ka puta he mamae. Ā, nā, rapua te ara e tau ai tēnei take, Ā, otirā e tū taha kaha ai tātou ki te whawhai i te whawhai kei mua i te aroaro. Ā, nā, koia, koirā tāku. Ā. E hoa, me pēnei taku mihi ki a koe e te rangatira, ko Rehua ki te rangi, ko Aperahama ki te whenua. Mihi nui ana ki a koe, anei ahau e noho ake nei ki mua i a koe ki te whakarongo ki a koe me te mīharo. Te mīharo o te ngākau ki ō kōrero, ki ō whakaaro, me te āhua o te Māori o tō whakatakoto i ō kōrero. Ka mihi nui ki a koe e hoa. Rangatira ana te karere i a koe i tēnei rā, ka mihi ki a koe. Aperahama Edwards, Ngāti Wai, tēnā koe. Kia ora rawa.